Sini room sida messing paikha bazar thanglaini bagai seheli ro misti mang khainke doirong ma khainke narang ma dotni box. Hi everyone, good morning from Gaham. Welcome back to my channel. Another new vlog, another new day, new vlog. No kisses that open kana asik din pore tini malai stanga 10 16 dan kamun 17 of Bharatpur angpur malai mani aman pore tini kha 22nd na kana 23rd 22nd it's malai from 9:47 mui rok song lai pai kun khaya mama sa te bro it's no gana fermali bagai lai tampon te he khale lai jom Morok kayak wan segeng lainnya bro. Neng kita mengna dance korbo. Morok practice klaiman bunu kena bro masal nai mani. Gan dok nuku besai mang kena tamo gan. Tamo resap mong. Bro sari tiap lagi dong. Bini langnya bini dah. Tayo belajar by sakti kana ni bagai ready ngai tong tini ni simi kana masana ni ada by sakti kan sanam chana bolen kabukun kan sanam chani ang kai sawan ane feeling good feeling Dada kon. Ini salpung ni pore Malayan pore. Rese loklai toman pore tak Malaya mai ja kuzo Malaya balok hain ke ba. Omo bai omo ke simsna mani omo kaboros na mani. Cawe bahai ma tongga sadda bu. Very nice. Nang le. Didi le. Oh, didi roka sai Malaya. Oh, ahi oh tai ulkolok di dirong sama ta. First base sai sampai gas, second base kelai kita. First base itu bisa borok bang uta. Mai siapa yang main? Mai siapa kebang mari kalang ta. Hanya hai seng lai fika tining ka 24. Ha joton ready lai sa farewell ni bagai tab sangat hangai aro program ro bahai kat de tini ni ai tongdi. Si ready ngai tong masanai ro, ai ro ready ngai tong hai ro ada mulai anu nai tong ini dini abong ka program klaima jaga sok klaima se borok kom se borok phaipai kena ne famila program bosengya pasuk jara bongya khong hingke ba aro phapai mani kese kom no bo poila hingke fatara klaina wan sok klaima ni goloka sallau hamya rok ongoida olo tongna jaga kari ongno hri amani babe hall room oro bisinga khlaikata khali jaga kotorma tongo hingke ba Joyawi nai tongdi tini ni program ro bahai katelaino sungu saimanya ko program ro bocengnya ko hingke ba borong ni borom khlaima rok se pailaya ko amani bagai program masuk cengnya ko puskang rok bahai katelaino nai tongdi joyawi oteng matek rok khenai khengke tanuklang bahai katerok amani bagai joyai nai tongdi tanorom tini room sida messing paikha handi he Ani mukhang je nau na singi tongmani ajara phai sok pai khata bole ajara ongkha nairek laimani puila hangka DLED student rokno nairek laikha amoni ulo hangka BEd student rokno ongkha DLED student rokno nairek puja hangka ango rumo gurui amoni bagai ang video khlaimana ya nakarsano ke oborok ongkha jotono BEd student rok chini group ongkha ta amara hangka angbo phaya no ano bunu kanu sound mute dongmani karon ka ang kisi speed kherena nangkha tamahandi kisa video klau ongnai sihne ang kisa speed khari ka hangka ba amani bagai sound hangka mute dongkha baskang ro bunai tongdi no kanu ano bahainu ang hangke pilari ginai kanjak nongmani afujaka o boram khlaina ni bagai ni sajak ma tongo ano hangka man bagai ang pilawri ginai kankha hangka dalai kolam kha hanai chance khlaina oi anokha ang frog jomina kha aherok kata
borok tisisa no buhnai isakhnai tawan sakdi local student butongo tai tripura ni student rok butongo phayano borok bahaino angbo o moment rokno narakna muchungo hnai ang oroni local student rokno o video no recording khlainani bagai rikhata আমার নাম কুম্বার দেববর্মা 21 টেস্ট বিএ je video khlai di hineri kalangmani a borok rok se isak khlaio hinki ang kun khlaina kari kha to phano hambai borok no ani kok buchia phano hambai oroni local student rok ne se khlai ro junior rok no borok to ani kok buchia phano ngi manu hai phano hambai ma sawo borok no o moment rok no narage ri mani bagai chicken phano khe tai tripura ni borok rok butongkho tai local ni borok rok butongkho na phayarok manayo manmani ingkha diary tai column inke file boko ba diary oda asakno inke gulab kisa tongkero ahai rok nong khata manmani rok ni ga thaiken khoroksa ka biskango file na phailaija inke haiken pai thangka omorok inke amania golo inke pai thangti ki thanglaikia pai thago inke chini oro college ni teacher khoroksa resabo inke bo resabo no haino pai ri ka program no borok ni ba program basak asak tripura rok ni hai sal thangi khlaya ba di bol sare khunke no pai pai da oran program rok ba resap mong masamong rok khunke youtube ta nukla kha facebook page thang na khan ka mana no amba no facebook description no link tongo facebook page ni link description no tongo check khai nai di tai last moment program pai dress legend mai sa lai nani bagai hey bye bye last joto bain tak malai mani tai bo pro malai ne sai malia photo ya video se oh post ri oh cere bisa henge Indal kata. Misti mang khain ke doirong ma khain ke narang ma datni box lal sa i ara lal sa ta khung lai ke jibor khegi lai bai ma sama ba mai sa pai mane ekisas na bai omo wa sura no rong na ang no ngai sin de Mamita moi bahayang jaka joto moi de ang asimunya ne potol ang obon na malana kay patang na le kung ka misti rumo thangi kuloi khunong nai asagani wo misti tolani wo doi rumo thangi kulo khunong nai tatal saya ko bin sawo sing orok khorok nai orok khorok bore khorok tamno koi tamani borok Bazar थांलायनायनि बागै सेहेलि रक बसो खेवलायजा पाकस कांलाया नाय दे जोंखा बेरायनानै फायलायजा लामा बेराय दंलाय माने सारेक साल थांखा हिंखे बा मुजा खायना क्रेखा वातिबो थांजा बेराय दंलाय ताइमा सासिन जाक्तिगे थुजाक सपायले Imuni di. Apa sini jauh no? লই ই বর্ষা নিদি মক বালা Ikaw nung tungkol sa mga nigugulo. লই ভাই না বই Kuno na, ano sa mga ni? মান তো